Wunnen am Allgemengen an d'Locatioun am Spezifeschen gëtt zu Lëtzebuerg ëmmer méi deier. Ginn et eigentlech Aiden, op déi den Locataire kann zréckgräifen? Dat ass gutt, dass mer heiriwwer schwätzen, well et schéint esou ze sinn, wéi wann d'Leit déi Mesuren do net ganz gutt géife kennen. Do gëtt et notamment d'Subvention de loyer. Dat ass eng Hëllef, wou de Staat beim Loyer bäileet, an dat läit zwëschent 134 an 294 Euro de Mount, en Fonctioun vun der Compositioun vum Menage, allengstehend Leit, bestuete Koppelen oder mat oder ouni Kanner. D'Wunneng muss natierlech hei am Land leien an dierf och an dierf een och net Proprietär vun enger aner Wunneng sinn. De Revenu vum Locataire oder sengem Menage dierfen déi vum Gesetzgeber festgeluete Revenue net iwwerschreiden. Fir d'Berechnung vun der Héicht vun den Aidë gëtt e Loyer de référence ugeholl. D'Subvention de loyer soll dat ofdecken, wat do driwwer läit. De Prinzip ass, dass de Loyer net soll 25 Prozent vum Revenu depasséieren. Op der Internetsäit vum Logementsministère fënnt een och do Simulatiounen, wou ee ka berechnen, wéi vill seng Bäihëllef da wier. A wou muss ech déi Demande dann elo erareechen? D'Demande gétt beim Guichet unique des aides au logement eragereecht. Ären Agent kann Iech och do hëllefen, fir déi néideg Informatiounen ze fannen. A weider Informatiounen fannt der och op wiwi.lu, dem Portail vun den Immobilienexperten.